Lamun te ndeq syukur ojok segale ruan peican Deside Allah Ta'ala, due mauq tedose. Lamun te ndeq syukur ojok nikmat saq sampun teicanin siq Deside Allah Ta'ala, due mauq tedose. Pertame, dose karena ndeq syukur, kedue, dose karena takabur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal ilma nuran fi qulubi ibadihil mu'minina was-salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya wa la rasula ba'dah, wa huwa sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim wa majid wa azim wa karrim ala sayyidil wujud, alladzi ja'alallahu wujudahu sababan liwujudi jami'il mawjud. Amma ba'du. Guru mulia pelungguh sami tiang. Moga-mogi beliau senantiasa selalu dalam keadaan sehat wal afiah. Sahibul fadilah wa khadimul majlis wa sahibul ma'had wa khadimul ma'had. Dane Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Mustiadi Ihsan hafizahullah subhanahu wa ta'ala. Moga-mogi beliau senantiasa selalu dalam ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Raga-raga mulia segenap para masyayikh, para asatidz, para alim ulama, sesepuh penglingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, niniq mamiq tiang, pangeran tiang laki bini, bapak ibu, para wali santri dan santriwati, begitu pula adik-adik dan anak-anak kami, para santri dan santriwati Ma'had Darul Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daweg tengiring sareng-sareng ucap syukur saq pulih tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun bepaice leq pelungguh sami tiang sampe leq jelo barokah semangkinan niki. Teican tesehat, teican tesempat, teican teafiat. Mudaweg tengiring sareng-sareng syukuri. Sebab kembeqne, pertame, lamun te ndeq syukur ojok segale ruan peican Deside Allah Ta'ala, due mauq tedose. Ampure. Garing sekali, lamun te ndeq syukur ojok nikmat saq sampun teicanin siq Deside Allah Ta'ala, due mauq tedose. Pertame, dose karena ndeq syukur, kedue, dose karena takabur. Ampure. Nah, musaq due niki tang adalah maksiat saq santer isiqn beleq. Iyelah sebabn eraq kelamun tuah leq dalem kubur, teutus malaekat Mungkar kance Nakir. Al-ana qad sirta fi atbaqith thara wa baina asakiril mauta. Fa idza ja'akal malakanil muwakkalani bika wa huma Munkarun wa Nakir. Fala yufzi'aka wa la yurhibaka, fa innahuma khalqun min khalqillahi ta'ala azza wa jal. Semeton. Nane side wah dejaq araq leq alam di antare due alam. Alam barzah, alam saq araq leq antare alam dunie kance alam akhirat. Mukaring seberaq yaq side antos seq yaq dateng utusan Deside Allah aran Mungkar dait Nakir. Napi ente tugasan? En niki tiang ketuan tanyaq mintaq pertanggungjawaban kejujuran pelinggih sami tiang. Di antaranya adalah salaq sopoq tentang berembe ruen entan tejauq niki manfaatan ruen pemberian Deside Allah Ta'ala. Nah, teican tesehat laeq mbe tot kadu. Syukur te ape ndeq? Teican tesempat mbe to tekadu? Napi isiq teisiq? Solah nape ndeq? Musa aran malaikat Mungkar Nakir niki. Teceritaan, lamun dengan saq ingkar, lamun dengan saq mate niki dengan kufur, maraq 10 kali badeq ke niki lebihan siq suare teker suare. Yen teteq teketuan selaput lemaq leq dalem kubur. Woi! Nah, man rabbuka? Nah, contohlah niki tiang. Ah, neneq kaji. Ah, ne baruq suaren tiang doang majaq tinjot, apalagi suaren malaikat Mungkar. Ampure tiang. Wa man nabiyuka? Ketuan lemaq. Wa ma dinuka? Wa ma qiblatuka? Wa ma imamuka? Wa man ikhwanuk? Mbe taoq nikmat senu anu? Wa ma dinuka? Ampure ta. Sehat, sempat, mampu, naq kemeleq, mbe taoq terkumpul eleq wa ma dinuka. Iye tendeq syukuri selapuq paican Deside Allah Ta'ala, maka tamen tojok kelompok dengan kufur kance dengan takabur. Musa due niki iye sipat iblis ye ampun sugulan leq dalem syurge. Muke melet nggamaq iblis niki teng saq terimaq taubat siq Deside Allah Ta'ala, rayu nengke Nabi Musa. Nabi Musa mun rayu siq iblis niki, "Eh Musa, silaq gamaq. Tunasin ke jok Allah Ta'ala adeq terimaq taubat ke." Nah, iye enten iblis niki rayu Nabi Musa. Pun teketuan terus, "Wa man anta?" Yauq, sain side noq bere-bere dateng laiq ke? Suruq kebayahan side utang, kediq wah kenal de. Berembe angen de dengan beh kuliq dateng ojok pelinggih de. Muq tunas side bayahang ke utang gamaq. Nah, pire kelueqne? Nah, 10 juta. Laguq deq tuah kenal. Ampure tiang agung-agung. Sehingga niki faqala iblis, "Oh, iblis aku." Iye enten bejawab dengan saq dateng niki tang. Nah, kemudian niki tang pun suruq Nabi Musa, "Ya Musa, qul li rabbik." Eh Musa, meni base ojok Neneq. Iye basen side doeang ke. Ampure tang. Sebab kembeq nah, ya Allah, araq sopoq panjak side, bagian daripada sekian makhluk saq sampun pelungguh de kaji niki ciptaan. Muq en tunas taubat tipaq pelungguh de. Ampure tang. Suahan munajat Nabi Musa maraq niki, fa auhallahu Musa, ya ampun langsung tewahyuan Nabi Musa alaihi salam, qul lahu. Eh Musa, baraq saq dateng tiang. Meni basen side, "Inni qad istajabtu laka fi ma sa'alta." Oh, naneq kabulan napi saq iaq side tunas. Anden side tobat, iaq ke terimaq eruan taubat de. Nah, iye manik Allah Ta'ala. Tunas ampure tiang niki tang agung-agung. Laguq, araq laguq ne manik Allah Ta'ala. Suruq saq dateng tiang. Nah, ayyasjuda liqabri Adama. Suruq saq dateng tiaq lalo ke sujud to leq kubur Nabi Adam. Ampure tang. Iye manik Allah Ta'ala tipaq Nabi Musa. Fa idza sajada lahu, lamun sujud jaq, ek terimaq taubat. Ampure tang. Dait ek ampuni selapuq ruan dose salaq ne manik Allah Ta'ala. Oh nggih. Lamun maraq nike jaq ya Allah, langsung sampean siq Nabi Musa. Eh, iblis. Niki manik Allah Ta'ala. Lamun de kayun de terimaq taubat de kece teampuni dose de, de lumbar lalo keto nojok kubur Nabi Adam. Ampuq side suruq sujud isiq Deside Allah Ta'ala. Muq anden side sujud, teterimaq taubat, teampunin selapuq ruan dose banden. La ilaha illallah, faqadiba iblisu wastakbara. Ndeq mele kembeq ko. Masa. Laeq doang leq surge taoq perintahan, surge taoq tesuruq, ndeq gemes. Apalagi nane wah jaq jari mayit. Ya, ni iblis ni kan noaq laloq bejawab. Ampure. Ya Musa, ana lam asjud lahu fil jannah. Laeq doang leq dalem surge taoq suruq, ndeq mele gamaq sujud. Apalagi nane. Nah, "Fakaifa asjudu lahu wa huwa mayyitun?" Berembe tengke sujud wah jaq jari mayit. Nah, ampura ta. Jadi yang pun tiang matur, kupur kanca takabur sifat iblis. Angkat dendeq teparan iblis doang, laknat iblis doang, lengeq ite endah milun niki laknat dait lengeq maraq iblis lamun araq sifat saq dua niki leq dalem sifat. Iya ampun teperintahan syukur. Adeq saq dendeq tame ojok golongan kelompok daripada orang-orang yang dihinakan Allah. Adeq saq dendeq gamaq tame ojok kelompok golongan dengan-dengan saq telaknat, temeriq, temurkai siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ampun teperintahan, "Fasykur li." Pada kuat-kuat, oke, syukur lai aku, manik Allah Ta'ala. Isiq tunah, isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musa aran syaitan niki tang paling berat siksa eraq leq dalam neraka. Sab'ina alfan. Ampura tiang, 70.000 kali lipat. Lebih berat, lebih dahsyat niki, lebih ngeri siksan iblis niki eraq leq dalam neraka daripada siksa dengan saq ndeq beriman ojok Allah Ta'ala. Ampura tiang. Muteteh niki tang. Dendeq tebai jari dengan kufur. Dendeq jari dengan saq takabur. Teican tiang pelinggih sami niki nikmat tesyukur. Kodeq beleq, kediq lueq, jaoq rapat, ton toloq tetitip siq Allah Ta'ala. Tesyukuri. Ngampura tang. Makun telepek siq ujan. Ya alhamdulillah. Makun telepek pengereq dengan tu leq Lombok Barat gedeng neleh. Ampura tiang. Eleh pegedengan. Tunas ampura, ite baru sekedar lepek. Dakaq menu lapan ndeq mele pedalem jelinjing. Mben te ndeq ngonong. Cobat pedalem jelinjing niki ta. Dendeq te niki tutup embang-embang. Yuli karing ne besalam. No hai en nabe lalu. Laguq embang-embang tutup tu ya. Jelinjing asal-asalan ndeq mele kadu cepak. Entaun ndeq ngonong lantong niki ruen jami. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, sabar, syukur. Karena memang pada hakikatnya ndeq tepinaq segala sesuatu siq Deside Allah. Laguq kelamun ndeq napi saq tepinaq siq Allah Ta'ala niki tetentuan, tetetapan umat tiang pelinggih ndeq gemes yaq sampe. Nah, ampura tiang. Oleh karenanya hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, ndeq tang jaq iur mako ampura tiang. Yang pun tiang telat baru. Ndeq tang telat karena siq lalu bedah embang-embang. Ya ujan. Leq bagian niki tang ya ujan. Masya Allah, muruan makul luar biasa. Araq saq julun uiq sekali sengkeren selesai ngebangisa masih butat-tutat pinaq jelinjing. Nyaran ujan beng ngerang beng melinit. Subhanallah. Araq saq eleh niki pelepeng bangket. Allah, gamaq karim. Kembeq na? Karena tiang pelinggih begawean te asal-asal. Coba nepeng kena tepah entet begawean, sedia payung sebelum hujan. Ni wah njaq lepek kempung petak payung. Onjaq basaq pemboyaq pajeng. Ampura ta. Nah, iyalah gambaran tejari manusia panjak neneq, dendeq asal-asalan entet begawean. Dendeq asal-asalan entet beribadah. Adeq saq kendeq lemaq doang, wah jaq bilin dunia, mpot nyesel. Ampura tang. Ndeq naraq dengan saq paling nyesel kecuali penyesalan dengan saq wah araq leq alam barzah. "Laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, gamaq. Andin de gamaq petulak ke irup seberaq jok dunia. Gamaq inaq, sembahyang saq laeq muk tinggalan muk bilin, ndeq keaq bilin-bilin. Wa akum minas salihin, adeq saq bau tame jok golongan manusia saq selamet, yaitu dengan saq saleh. Oleh karenanya hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dawek tengiring sareng-sareng baos syukur dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Daraq be sedang-sedang ngaji radio leq masjid. Ampura tang, ranjak tugasan sampai ngebang zohor. Mudah ngebang je uli dakat deqman mulai mentelah. Ampura. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua kalinya dawek tengiring sareng-sareng sami tiang baos salawat salam kadibaan junjungan alam Sayyidul Wujud Kanjeng Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, senenten tangeman dewek matur. Sehubung niki pelungguh pelinggih sampun niki menyerahkan, mengamanahkan bija jari pelungguh sami kepada Yayasan Pondok Pesantren Darul Jamaah. Ampura tiang. Sopoq etang pesen maraq enten tiang tepesen siq guru tiang leq Mekah. Anak, mun bedoe murid atau mun sida bedoe bija jari, lamun de serah lalu beguru ngaji atau mun sida ajahan bija jarin dengan ngaji, ikhlas-ikhlas ke basen gurun tiang niki. Kance anden suatu saat araq enten tetegur bija jari dendeq sili. Sebab kembeq niki tiang bate awi seladik doang ampun bau bekadu, mben tetunu, mben telandeng isiq palu, mben teasa isiq kikir. Iya ampoq bau niki tekadu. Ampura tiang. Yaoq niki tiang paran tekendeq bulet asal niki tiang ruan ladik saq depak. Paran tekendeq bulet niki ruan asal batik niki tiang. Laguq setelah melewati proses ampura, mben tekelaq, tesedut, tetunuq, ampoq malik terombok, tepantok, tepalu, tetangin dan lain sebagainya. Iya ampoq mulai tebentuk niki ruan model. Napi maknanan? Lamun pelungguh bedoe bija jari, sekolah eleq iya daja. Araq enten wah tetegur sang tersinggung jaga, iya ampun sang mungkin niki nangis jaga, dendeq desalahan guru. Ampura tiang. Sebab niki proses. Ampura. La tahzananna ala sibyani in duribu. Dendeq pada menggah inaq amaq pangeran tiang laki bini, lamun deserminan bija jarin tekadang kala tetegur. Napi sin tetegur? Penyalin sin tetegur. Besi kelamun tegengan jaq beleqan lah amerna. Lamun odaq jaq baun tepeset, aran janu embuk. Laguq kelamun tegeng jaq beleqan noh palu, ndeq ngawaq siq palu semaq beleq enggem, boyangan semaq beleq betis. Ampura tiang. Oleh karenanya hadirin, sebab kembeq ad-darbu yafna wa yabqal ilmu wal adabu. Idap saq tempuk, ono saq tempuk entelang. Laguq setelah niki emareq saq dua ilmu kance adab. Yang put dit kanggo becat laluq sili. Ampura tiang. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saq kedua, lamun de kayun pelungguh pelinggih bedoe bija jari, mun ndeq sekat laluq teperintah, ndeq sekat laluq niki tiang teperinget, ndeq tekuat laluq niki tiang iaq sugulan bahase. Pertama, tunas ampura niki tiang. Lamun sida wudu, Ibu, de tadung aiq wudu sida takaq bak atau ember. Nah, aiq bekas saq wah de kadu wudu niki, ya sida pandiq bijan. Ampura tiang. Ya sida pandiq bijan de. Karena hakikat wudu niki tiang adalah menghilangkan kekejian, kemungkaran, nah, mengembalikan nur cahaya ketaatan. Anden tiang bau serminan dengan saq berwudu niki tiang lalo dose salaq niki tiang. Nah, hatta mbe jaq tao mbasaq bahkan langan bawaq kungkuq ngelek dose bandet demen wudu. Ya, hakikat wudu niki mensucikan batin melalui perantara mensucikan zahir tiang pelinggih. Ampura. Nah, oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, sebab kelamun wah suci bersih zahir te, insya Allah batin akan terjamin. Contoh ne, bedoen tebuaq gedang, mbe to tanda enten masak isi ne, lendongan. Lamun wah kuning ruel lendongan, wah pasti masak isin. Lamun wah solah perilaku, solah unikana, solah adab, solah kelampanan, iya tanden wah solah niki tiang ruan ruhani. Nah, iya jalan persi niatannya solah-solah, bija jari pelinggih sami. Tunas ampura, laguq goyo niki tang jaq senina sememen tedoang demen tepandi. Ndeq tuah gamaq maraq niki praktekan ya. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, nah iya cara ente. Laun lamun mantuk niki tang saq leq asrama, saq leq pondok bija jari ente, iya isiq de pandiq laguq ndeq de baraq. Laun ndeq mele, waduh bisoq naen dina, waduh genjah tai jaga ngene. Mah, ndeq de baraq, teduk-teduk, mai tati kepandiq, kemo. Adeq saq sehat tati, adeq saq menge, ndeq baraq. Wah kuduq baruq anak ni. Demen kulit leq bangket dia mpok kinget enten pengajian saq anak saq kocek percet maraq ruan tahu isi lah. Nah, akhirun iya bareh ndeq napa inget enten aiq wudu, inget nggenten saq baruq de mantuk leq bangket. Mujur ndeq wah genjah macem menu meni bais menu seleseh nendah meni mah nyala. Ndeq de baraq. Nah, iya aran oat santer isiq mujarrab. Aiq bekas wudu. Ya, siq de pandi. Mudahane menge tati, mudahane pacu pasu pinter, dan lain sebagainya. Nah, niki tiang. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Pelinggih sami tiang leq jelo mulia barokah mangkin niki masih teteq ican sempat side-side Allah yaq gawe taat. Masih teteq ican kemampuan yaq gawe ibadah. Napi basen niki tiang nurga Sayyidina Utsman ibnu Affan. Beliau teketuan Sayyidina Utsman, "Ma alamatus sa'adati wasyaqawah?" Ya Utsman, wahai Sayyidina Utsman, napi ruan tande ciri-ciri dengan saq sukses dait dengan saq gagal? Embe ruan ciri-ciri tande dengan saq beruntung dait dengan saq rugi? Napi basan terus? Nah, an tuti'allah wa takhafa an takuna mardudah. Bila mana pelungguh niki tiang seneng tegawe ibadah, demen tegawe taat ojok Deside Allah Subhanahu wa taala. Laguq ibadah niki nenten tegamaq, yaq kadue, yaq jariane gamaq jari kesombongan, melainkan ibadah saq mut kadue jari ajang taqarrub ilallah. Iya ciri-ciri dengan saq berhasil. Iya ciri-ciri dengan saq sukses. Lamun tuah demen, man sarrathu, sai-sai seneng, hasanatuhu, enten saq gawe bagi anu pegawean solah. Sai-sai seneng enten saq mauq gawe ketaatan. Sai-sai bahagia enten saq mauq gawe ibadah. Wa hazanathu, dait niki tiang nurga sedih, sayyiatuhu, lamun gawe daripada maksiat, fa'lam annahu mu'minun haqiqah, iya wah tulen dengan mukmin sejati. Lamun seneng enten saq mauq gawe ibadah, lamun senih, lamun sedih, susah, bingung, bimbang, takut enten saq gawe maksiat, oh iya tulen ciri-ciri dengan mukmin sejati. Ampura tiang. Oleh karenanya hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, adit saq bau jari ahli ibadah dawek. Adit saq gamaq maraq niki ruan pengiringan, mbe-mbe taoq majelis taklim pengajian dendeq teabot. Sebab ilmu niki modal utama tiang pelinggih. Adit saq bau gamaq sempurna eleq dalem ibadah, sempurna eleq dalem ubudiyah. Napi toq bedan ibadah kance ubudiyah? Lamun ibadah karena perintah, lamun ubudiyah niki tiang jaq nurga lebih terkenal dengan istilah pengabdian tipaq Allah Taala. Iya toq beda. Lamun ibadah, contoh maraq sembahyang, piran toq tegawe apabila wah dateng waktu. Zohor tegawe eleq waktu zohor, asar tegawe eleq waktu asar, magrib, isya, subuh dan lain sebagainya tegawe eleq dalem waktu. Niki ibadah aran. Puasa Ramadan Ibadah sebab kembeq tegaweq leq bulan suci Ramadan. Zakat tegaweq kembeqne karena sudah mencukupi nisab. Nah, niki haji tegaweq kembeq karena sudah termasuk mampu. Niki ibadah aran. Laguq kelamun ubudiyah jaq ndeq terikat isiq waktu. Ndeq terikat isiq zaman, ndeq terikat isiq taoq takaq. Sebab kembeq saq aran ubudiyah niki tang adalah wujud pengabdian seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunas ampure tang, ie bedan ibadah kanca ubudiyah. Untuk itu hadirin yang dimuliakan Allah, agat pelinggih sami tiang niki bilang jelo Kemis, teican pengajian, teican nasihat, teperinget, teperituq, tetenaq, teajah. Adit saq sempurna jari manusia panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab ndeq cukup hanya akuq diriq tejari dengan beriman. Ndeq cukup hanya sekedar akuq diriq tejari dengan mukmin. Sebab iman niki doang tebagi jari dua, zahirun wa batinun. Araq iman secara zahir, araq iman secara batin. Mbe kenen iman secara zahir? An-nutqu bil lisan. Iman secara zahir adalah mengucap la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dengan lisan. Niki iman secara zahir. Ampure tiang agung-agung. Sedangkan iman secara batin, tunas ampure agung-agung. Napi basen ulama, al-i'tiqadu bil qalbi. Iman secara batin niki tang adalah kesadaran, keyakinan penuh annahu la ilaha illallah, ndeq naraq Tuhan selain Allah dengan hati. Keyakinan isiq ati, i'tiqad isiq ati, kesadaran penuh isiq ati bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala niki Maha Agung, Maha Besar, Maha Mengetahui, Maha Melihat, Maha Mendengar, Maha Pencipta dan lain sebagainya. Ampure tiang. Untuk itu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbe toq tandoq karing mangkin dengan niki tiang rapet dait jaoqne kanca Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal wah jaq akuq diriq beriman. Ucap engke due kalimat syahadat. Karing mbe toq tandaq jaoq dait rapet niki tang kanca Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Napi basen ulama, "Wa idza taqarraral imanu fil qalbi wajabat lahu at-ta'atu lirabbi." Apabila dengan senu nyatakan diri enten beriman tipaq Deside Allah, beriktikad leq dalem atin bahwasanya Allah yang menciptakannya, wajabat at-ta'atu lirabbi, maka wajib nggawe taat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampure, ie tande dengan senu jaoq dait rapet kanca Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal mu'minuna mutabayinuna fi manazilil qurbi. Sebab dengan saq akuq diriq beriman, dengan saq akuq diriq jari mukmin, yang menjadi penentu, saq jari penentu jaoq rapet dengan niki tang kanca Deside Allah adalah kadar ketaatan tiang pelinggih tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi basen niki tang Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitab beliau Tajul Arus, "Faman arada an ya'rifa haqiqatahu indallah wa yanzura halahu." Sai-sai kayun yaq serminan, sai-sai kayun yaq wikanin, jaoq rapet, tinggi rendah posisi niki, kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka falyanzur ila salatihi, lihatlah bagaimana dia menjaga dan memperlakukan solat. Ampure te. Niki tan maksudna adalah solat niki bagian daripada ketaatan. Artin kembe serioan serminan oleh berembe care entan niki jaga ketaatan. Berembe care entan gawe ketaatan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salaq supun adalah sembahyang. Lamun tekayun tiang pelinggih, Wikanin berembe ruen kedudukan di sisi Allah Ta'ala, serioqan leq berembe care tegaweq sembahyang. Imma bissukuni wal khusyu'. Apakah leq dalem sembahyang tenang napa ndeq? Nah, apakah leq dalem sembahyang niki tang khusyuk napi ndeq? Au imma bil ajalati wal ghaflah, atau sebalikne, tetu ne gaweq sembahyang laguq begupuhan. Ajalah begupuhan, nyerepek-nyerepek ne. Wal ghaflah, atau bahkan lalean ke saq aran sembahyang. Maka niki tang menjadi penentu jaoq dait rapet tiang pelinggih dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampure tang. Angkat ndeq tao salahan Mungkar dait Nakir. Ndeq tao salahan Deside Allah Ta'ala, karena tiang pelinggih niki nurge tang yang menentukan semuanya. Allah sudah memperlihatkan tiang pelinggih jalan. Wah jaq teican petunjuk siq Allah Ta'ala, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan saliha." Sai-sai kayun mauq derajat saq tinggi dait mulie di sisi Allah Ta'ala. Sai-sai kayun sampe tipaq Deside Allah Ta'ala, sampen ojok rahmat Allah, sampen ojok ridhon Deside Allah, pulih maghfirah Deside Allah Ta'ala, "Falya'mal amalan saliha." Pade gaweq gamaq amal saleh. Gaweq gamaq ketaatan. Laguq nurge tiang tunas ampure agung-agung. Terkadang tiang pelinggih lebih kuat, lebih sering tesalahan Neneq daripada tesalahan diriq sendiri. Ya Allah, gamaq saq meniq lalo angkaq, gamaq maiq lalo angen ndeq kaji, ya Allah. Nah, ampure tiang. Rabuq pire gamaq kintal siq kerabuq, mako seni, munane mude pelepek kere, nah. Ampure. Teboyaq hikmah, nah. Depaq niki, tolang niki, mbe taoq meseboq? Leq dalem isi. Paran deke isi niki ndeq asal tolang. Ampure tiang. Mbe contoh empaoq, apaq tetalet, isin napa tolang? Tolang tetalet. Nah, napi maknan? Terkadang ie toq kurang, ie mpot becat laloq ngeluh. Ie mpot becat laloq niki salahan Neneq, dembe teican sopoq ujian. Karena ndeq care kaji ie. Oh, sang badeq araq hikmah jage. Kadang kala kembe mpot teican ujian, teican te nikmat, laguq nikmat niki ndeq bau beng teinget ojok Neneq, ie mpot teican ujian. Uiq jaq beng kemo niki tiang mauq begabah 2 ton mauq, ingkare laiq ke. Besedekah ndeq mele, bezakat gamaq ndeq gemes, lelah keperen siq kenedi. Jari nane cobaq mai ketes kemolangan saq lainah. Beli mako 10.000 bine, aji 100 rupiah sekeq. Maka-maka wah bit talet, subhanallah, nurge tiang. Nah, malik niki rabuq wah pire kintal tebeli, demit rabuq due kali Posca, Orea, masya Allah, wah bih TS, nuq bih siq campur-campur, ndeq teman beli malik niki tang siq tenyemprot, ndeq teman bayah niki tang ruen buruh, ndeq teman niki tang suruq dengan nalet, suruq dengan nambah bejelinjing, ndeq teman begebuh, ndeq teman teteh suli, maka-maka kedemen karing seminggu ndeq mbau beburu-buru jan muq lepek. Kembeq ni ampoq maraq niki? Karena kadangkala na enggaq njage niki perantara ampoq ndeq bau inget Neneq. Tunas ampure tiang agung. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, lamun tekayun tiang pelinggih lueq niki tiang buaq paren te, berembe ni tenteh. Nah, lamun uleq Thailand, benang niki pentangan, kuban. Ie oros kuban niki terus sampai tutuq bangket. Nah. Bahkan pinangan engke niki tiang angin buatan, siq kipas beleq. Wrrr, sebab kembeq ie toq bekawin laun niki dah. Bekawin terus besilang, besilang, besilang. Anu, ape jaq dering ni? Astagfirullahalazim. Nang jaq ape? Nuk tao melinit malik. Nah, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Napi kena niki, terkadang angin niki tiang nurge, ie jari penyebab niki tiang lueq buaq ruen paren te. Napi maksud, napi makna niki tang? Terkadang cobaan niki ia sebab linggih sami tiang, ia ini bedoe jiwa saq kuat. Terkadang niki tang ujian niki ruan ora niki tiang tanda murka. Laguq terkadang ia bukti cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok tiang pelinggih. Maraq ibarat temendidik, maraq ibarat tengajahan. Terkadang ini tesaq semperak, ini tesaq serebek ke bija jari. Laguq kembeq aden saq ini tau bedoe akhlak, tau bedoe adab. Nah, ampura dait aden saq ini tau rajin berajah. Nah, untuk itu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunas ampura niki tiang agung-agung. Jari ruan segala wujud bentuk ketaatan saq mun tegawe niki jari penentu pelinggih sami tiang dekat dengan Allah. Ndeq tenilai oleh ucapan, ndeq tenilai oleh penampilan. Mbit besorban, mbit bejubah, mbit berejas maraq tiang. Laguq bekeh tojok Neneq, taat dait mele gawe, jauq tojok Allah Ta'ala. Ampura te. Dakaq penampilan biasa-biasa, ndeq tejari tuan guru, dakaq tempoh tuan guru laguq lilu lesaq te. Dakaq tempoh tuan guru laguq ingkar teloas te. Ampura te. Dakaq tendeq jari tuan guru, ndeq tejari kiai. Ampura, ndeq tejari polisi, TNI, ndeq tejari pejabat, pegawe negeri. Laguq taat tojok Allah Ta'ala. Ini niki leq dunia tau ndeq bedoe kedudukan dait jabatan, tetapi eraq eleq akhirat teican jabatan kedudukan saq tinggi berkat ketaatan laeq leq bawon dunia. Ndeq baq puaq perenggi saq menuku beleq embe oleq ensugun. Tolang anu kocet leq ensugu. Paran teke ndeq kocet tolang perenggi saq menuku beleq nah. Kadangkala dengan saq mut paran rendah laeq leq bawon dunia, ini nia tinggian isi ite di sisi Allah Ta'ala ia kena. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lungsur ridha. Dendeq tegamaq pejaoq diriq tekanca Allah Ta'ala jalan tenilai dengan. Dendeq terombok dosen tegamaq. Dendeq tepebeleq maksiat tojok Allah Ta'ala jalan tekeriah dengan. Jalan tenilai dengan. Jalan teparan dengan. Ampura niki tang tefokus gamaq ojok diriq temesaq. Sebab lemaq mate teniki di hadapan Allah ndeq tiaq teketuan berembe ruan keadaan dengan. Laguq selapuq et minta pertanggungjawaban tentang berembe ruan keadaan tiang pelinggih sami mesaq, diriq mesaq, kelampan mesaq, sifat mesaq, pegawean mesaq. Untuk itu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngiring eleq setiap kesempatan saq teican tisiq Deside Allah Ta'ala, adeq temanfaatan gamaq niki tiang untuk ketaatan. Sebab taat niki menjadi jalan tiang pelinggih untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq tejari ampura niki leq dalam hadis manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dendeq tegamaq jari umpama niki tiang makhluk saq santer isin hina. Sai makhluk saq santer isin hina, ndeq napa saq benae empat. Ndeq napa saq tekolo leq dalem bare. Laguq makhluk saq paling hina manik Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang hamba ngaku diriq muslim, Islam, mukmin, beriman, laguq kelamun ndeq takut jaq ojok Allah Ta'ala, ndeq gawe ibadah. Niki tiang makhluk saq paling hina. In khafa amila. Lamun takut jaq niki gawe ibadah. Dateng mangkin angin puting beliung. Takut nia eleh pegedengan. Ndeq jaq takut nia eleh pegedengan, ndeq baca Al-Qur'an. Laguq kedemen emen bao jaq seneng bahagia jaq ndeq nuah demak Al-Qur'an. Niki panjak makhluk saq paling hina, paling lengeq. Ampura tang. Oleh karenanya hadirin wal hadirat, yang put perlu gamaq tiang pelinggih sami, nah, ia kenali sopoq martabat, sopoq derajat leq dalam ketaatan, yaitu martabatul ikhlas. Derajat martabat ikhlas leq dalam ibadah. Mun napi kenen saq kenen ikhlas niki tang? Napi kenen daripada ikhlas? Basan ulama, basan Al-Imamul Ghazali, "Alla yatlubal abdu bima ya'malu jazaan minal khaliq." Ndeq napa niki tiang harepan upaq enten saq gawe ibadah saq baruq niki mun gawe. Niat Allah laguq niki saq mun harepan adalah upaq. Ampura ta. Iya kenen ikhlas. Alla yatluba. Maka seorang hamba niki tiang ndeq cara boyaq upaq leq balik leq dalem ibadah. Ndeq boyaq pahala leq dalem ibadah. Ndeq boyaq paleq syurga leq dalem ibadah. Laguq tulakan engke ojok niat saq kena lillahi ta'ala. Ibadah karena Allah, bukan karena pahala, bukan karena surga, bukan karena ini itu dan lain sebagainya. Nikilah hakikat ubudiyah. Ampura tang. Iya hakikat niki tang ubudiyah. Iya hakikat penghambaan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq te ikhlas. Sebab niki tang ikhlas mengantarkan pelinggih sami tiang kepada Allah. Nah, ikhlas di dalam taat, ikhlas di dalam ibadah. Niki tang iya saq iya atong pelinggih tiang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lebih-lebih leq dalam sembahyang. Perlu ente perhatian, sembahyang niki bedoen ruh. Sembahyang bedoen irup. Sembahyang bedoen awak. Sembahyang bedoen ate. Sembahyang bedoen ulu. Sembahyang bedoen pegadingan. Sembahyang bedoen cokor. Sai bebaos maraq niki? Dalam kitab Mau'izatul Mu'minin min Ihya'i Ulumiddin. Napi basan Al-Imam Jamaluddin? "I'lam anna salata kal insan." Eh, pada sadar-sadar gamaq. Sembahyang niki maraq manusia, basan beliau. Bedoen ruh, bedoen irup. Hidup, hayat niki tang lebih tinggi daripada ruh. Karena ruh ampuq teparan irup karena ada hayat. Ampura tiang. Kemudian tubuh yang ampuq teparan irup karena ada ruh. Nah, jam pira jawah ni laguq, ampura tiang. Sampun zohor. Tiang? Deman. Eh, neneq kaji. Ha, bagus. Ya demen ke tiang saq suruq uleq seno. Ha, ampura. Ha, zohor nah niki. Karing 10 menit, ampura. Kengone idap mbe kepanas tian tendah niki, ampura. Eh, neneq kaji. Masya Allah. Nah, nurga tiang. Untuk menyempurnakan ibadah pelinggih sami perlu tekenal embe ia ruh ibadah, embe ia hayat irup ibadah, embe ia tubuh ibadah, embe ia ulun ibadah, embe ia kolbu aten ibadah, embe ia tangan ibadah, embe ia kaki ibadah. Sembahyang bedoen ruh, embe jari ruh ibadah, hudurul qalbi wal ikhlas. Niki ia jari ruh ibadah. Ia jari ruh sembahyang, hudurul qalbi. Tatkala lisan mengucap Allahu Akbar, hati niki tiang mengkaji asma Allah. Sehingga benar nyatalah tiadalah yang besar kecuali Allah. Ampura. Yang kedua, ikhlas oleh setiap pergerakan. Takbir dia tidak mengangkat kedua tangan, melainkan diiringi dengan rasa ikhlas kepada Allah. Ruku ndeq tundukkan tubuh kecuali dia ikhlas. Sujud ndeq sujud kecuali dalam keadaan ikhlas. Niki ia ruh ibadah. Sedangkan saq jari hayatnya adalah al-khusyuk. Khusyuk dalam penghambaan. Khusyuk leq setiap gerak-gerik ibadahnya. Kemudian ampura tiang, embe jari ragen sembahyang, embe jari awak niki tiang. Nah, saq jari ragen, saq jari tubuh, saq jari awak niki tang basan beliau adalah selapuq rukun-rukun saq 13. Ia jari tubuh daripada solah. Ia ampoq ndeq kanggo bili ni salaq sopoq, ia jari awak na. Yampun teparan tubuh dia taoq ulunen, eleq awak niki taoq ime, eleq awak taoq nae, eleq awak taoq lisan, eleq awak taoq irung, eleq awak taoq penenteng dan lain sebagainya. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka yampun niki ndeq kanggo areq sopoq-sopoq daripada rukun ibadah niki. Lebih-lebih rukun sembahyang, rukun agama araq lima, Islam, iman, ihsan, tauhid, ma'rifah. Rukun sembahyang 13, nganjeng, takbir, niat, Fatihah, ruku dan lain sebagainya. Ndeq teareq ne. Niat, ie atin sembahyang, ie atin ibadah. Nah, Fatihah, ie ulun sembahyang. Ruku, ie tangan. Sujud, ie cokorne. Ampure tang. Sedangkan iktidal, ie telingane. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah, demen tuah hadiran selapuq rukun, sempurnalah tubuh. Karena kelamun sempurna tubuh, nah, solah niki tiang, ruh niki tiang, yaq bersemayam eleq dalem tubuh. Semeneng-meneng aiq kelaguq kotor takaq milun kotor. Ampure tiang. Sekotor-kotor niki tiang takaq, laguq lamun uwah telabuh tebiso isiq aiq solah. Napi kenen ruh dait tubuh ndeq kanggo bepisah. Tikiq takaq dait isin ndeq ntao bekelin. Takaq ensaq bede, laguq tetep besopoq. Coba dekeli ne niki tiang aiq kupi niki tiang kance gelas. Taon side yaq seru te? Ndeq ntao. Oleh karenanya hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ngiring adeq saq lebih sering, lebih kuat entet perhatian keadaan mesaq te. Lebih sering, lebih kuat entet perhatian keadaan ibadah te. Lebih sering, lebih kuat entet perhatian daripada niki tiang kedudukan di sisi Allah. Sampunan tesaq serioqan care dengan ibadah doang. Laguq de care serioqan care ibadah saq but gawe isiq diriq mesaq. Sampunan saq nilai dengan doang, laguq lupaq tenilai diriq mesaq te. Oleh karenanya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ie saq dengan paran diq rapet laguq jaoq, paran dengan jaoq laguq iniq nie rapet ah. Paran diq solah padahal ie lengeq, paran dengan lengeq padahal ie solah. Inaq iki, Inaq Sopian, Amaq Mastur jari pekasih, awinan niki atur tiang matur agung tampiasih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.